Cabo Verde halakon Timor-Leste ho 4 a 0 no kontinua mehi ba finál. Iha jornada daruak jogu desportivu CPLP nian, ne'ebé hala'o iha Estádiu Munisipál Dili tersa kalan, selesaun sub-16 kabuverdiana manán selesaun Timor-Leste ho golu 4 a 0. Ekipa Tubarão Azul mai ho ritmu ne'ebé agresivu, hodi konsege marka golu iha minutu 6 husi atakante Victor Monteiro. Ho atake ne'ebé maka'as iha minutu 27, Victor Monteiro marka tan golu daruak hodi muda skor ba 2 a 0. Cabo Verde aproveita frakeza defensiva husi ekipa Lafaek hodi aumenta golu ba 3 a 0 iha minutu 27 husi jogadór António Pedro dos Reis, no rezultadu ne'e mantein to'o jogu primeira parte remata. Iha segunda parte jogu selesaun Timor-Leste hasa'e intensidade jogu no konsege ameasa guarda-rede husi ekipa Cabo Verde no halo ekipa adversáriu difisil atu kontrola. Maibé iha minutu ikus jogu nian, Lázaro Monteiro Sá taka vitória ho golu dahaat iha minutu 84. Ho rezultadu ne'e Cabo Verde fila fali ba konkorrénsia ba torneiu referida, hafoin hetan pontu dahuluk iha kompetisaun ne'e. Iha kontraste, Timor-Leste sofre ninia derrota daruak tutuir malu, hafoin derrota 1 a 0 hasoru Portugal no hetan eliminasaun matemátika husi faze finál torneiu nian. Maske hetan rezultadu negativu, ekipa timoroan nafatin iha motivasaun hodi remata faze grupu nian ho onra, konta ho apoiu husi adeptu timoroan sira ne'ebé durante ne'e ho entuziazmu hodi asiste jogu. Ha'u fó parabéns ba ha'u-nia ekipa Timor. Maske sira esforsu an tomak, maibé la hetan oportunidade ne'ebé ba la hetan golu. Ha'u hanoin katak jogu hotu-hotu ami ekipa esforsu an másimu, lakohi atu lakon, maibé ita hanesan ha'u hatete beibeik kuandu antes de ami treinu, ami atu tuir jogu, kompetisaun, ha'u hatete katak nivel futeból ita-nian ho sira-nian, ita diferensa dook. Maibé ita koko para atu kompete ho sira oinsá, bele hatudu katak ita Timor mós bele atu kompete iha kompetisaun ida-ne'e. Grande jogo, merecemos ganhar. Timor-Leste é uma boa equipa, bem organizada, rápida, agressiva. Mas Cabo Verde hoje fez um bom, principalmente a primeira parte. Jogamos muito bem e merecemos ganhar. Jogu desportivu CPLP iha modalidade futeból sei kontinua iha loron 24 ho batalla entre Portugal no Cabo Verde, no mós jogu entre selesaun Lafaek no Palancas Negras iha jornada ikus faze de grupu. Adriano Verdial, David Gonçalves, GMN.